Tre Divo Podcast. Ola I. Mølgaard tusarnaagai. Yes, tassa massakkut aallartippugut episode qaammanngiaq qassitigivaanersoq. Ullumikkut tassa pulaartussara siullermeerlunga tusaqqaarpiarpara atia taamanikkut qassimiusimassava imaattuminngaanniit. Tassa suffap appalaartuminngaanniit ilanngummat. Ilannguttoq taamanikkut interviewertittuusariusalluniugunarpoq qanoq pinerpoq ilannguppoq. Taava inuttut takoqqaarpara aamma qassimiussanerpoq, qassinnimiussanerpoq maani Nuummiillunga Hans Henrik ilagalugu taakkunani pulaartoq. Imaattoq Miki Thomsen. Miki Thomsenikkunnut imaattoq Kimmernaq aapparigallarmagu tassa taamanikkut pulaarfiginikuuakka taamanikkut eqqaamavara. Tassa Hans Henrik taamani tassami tusaamasalaajusassuarnik nalunngisaqarluarami taava taakkununnga pulaartup imaattoq ilagiartorakku alutorsalaarlunga tamanna avatangiiseq misiginikuunngisaannarlugu. Taava eqqaamavara tassa taava Miki namminiirujoorluni imaattortoq. Imminut aliikkusersorujuunngikkuni tassa nipilersorneq imaattoq guitarerujoortoq sunamaannaaguna atoraa timmiaarannguagunarpoq atorujooraa eqqissivilluni atoriarlugu tassanngaannaq sukkatseriasaarami. Uanga qamuuna tiguartilaarlunga torragalugu. Taava aamma taannaannanngilaq aamma arsaqatiginikuuara G44-mi aamma qassimiussanerpoq maani Nuummi GM-ertuugunarpoq tassa aamma taamanikkut tassa imaattoq tassami ilerillatsiarnikuuara angusarissaarnerpaanngikkaluarluta tassani maani GM-ertut kunstgræsiuama taamanna eqqaamaniarunarpara. Kisianni tikilluarit. Qujanaq. Tassa taamanikkut immaqa aamma amerlanerit tusaamaqqaalerpaatsit suffap aappalaartumiusimassoq. Fjernsynikkoorneq siulliua naamik? Naa. Qanormaa. Imatut kisianni, tassami. Aliikkusersuisutut TV-kkut siornatigut saqqumernikuunanga. Immaqa Europami. Inuusuttuaranngulerluta Ilulissani piviusulersaarummik filmiliortartut tikinnikuugamik sunaaffa nunani avannarlerni inuusuttut inuunerani tunngasunik aallakaatitassiorniarlutik tikittut. Tassunga tassani immaqa, eqqaamanngilara pingaarnertut. Jo, pingaarnertut malittarivaannga. Kisianni takunikuunngilara. Videotiginikuugaluarparput tammarnikuugami. Oqaluttuartugut. Eqqaamanngilara kalaallisut oqalunnerluta imaluunniit danskisut. Danskisuugunarpoq. Taava aamma ilaanni aallakaateriasaartarpaat meeqqat atuarfianni atuarnitta nalaani, tamaani imaattoq atuarfitsialak aallarnisarneqalersoq inuusuttuaqqanik, sinerissami atuarfinninngaanniit naapeqatigiissitsisut uagut Julianannguarlu maaniinnikuuvugut, Julian Henningsen. Taanna ilaanni TV-kkut aallakaateriasaartarpaat. Tassa uagut meeraanitsinni imaattoq KNR nuannersorsuugallarmat. Ja, tassami soorlu makku dekoderi aallarteqqammiusattut immaqa tassa KNR-ip arlaatigut nuannersunik aallakaatitsiuaannarnikuuvoq, tallimanngornermi Disneysiorui aamma suuffaappalaartukkoqasaat tamakkua nuannersuni imaqartarsuarnikuugaluarpoq. Ila, soorlu utaqqisarnikuuvugut sapaatip akunnera. Sapaatip akunnikkaartunik nangerattaartuliorsimappata imaluunniit aallakaatitassiat suugaluarnersut. Utaqqisarnikuuarput ulloq taanna, piffissaq taanna, tassani aallakaatinneqarfissaa. Uanga isumaqarpunga, peqqinnartuusoq inummut. Maluginiartarakku ullutsinni inuit assut naammagittaattut suna tamarmi uanga neralaannguamiikkami. Ingammik maluginiartarpara, biiliutsittartut. Taava maannakkorpiaq biiliunneqarsinnaanngikkaangamik sequmittartut. Inuit naammagittarsinnaanngitsut. Naammagittarsinnaassuseruna inuttut, tassami piginnaanerusariaqanngikkaluarpoq kisianni ullutsinni, takornartaaleruttormat. Immaqa piginnaanertut kiisa oqaatigisinnaanngorparput. Suu. Uanga imminut oqaatigisinnaavunga naammagittartupilorujorujussuullunga. Aamma, soorlu biiliutsittarneq eqqarsaatigalugu uanga pisukkusunnerusarama. Aammalu cykeleqarlunga. Ilimaginngilara inuutillunga biilisiumaarlunga suliffeqarfiutitaanngikkuma. Ima suliffeqarfimmi ingerlatsilinngikkumma biilinik pisariaqartitsisumik. Pisukkusunneruvunga. Imaluunniit cykelerlunga tuaviussaguma. Silarlukkaluarpat tassa atisaat peqqutaaginnarput suut atornerlugit. Taamaallunga, ukiortaaq perlussuaq, nittaalarsuaq perlussuaq ersittoqanngiusattua. Cykelerlunga qernertunnguanukarnikuuvunga. Taakani ataatsimoortoornillugit. Suu naamik aamma nuannariinnartarpara. Soorlu, ukiukkut, inuilaami angalasarpunga imaattoq. Isorartuumut taanna Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunut. Immaqa sisamariarlunga ingerlaffiginikuuara pingasoriarlunga kiserramma. Assut nuannarisarpara perluk ersittoqanngitsoq ingerlaarfigissallugu. Soorlu unnuaannarmi tarrup ataani ataatunginni illermi kisiisa, isumalluutigalugit qamungarpiarpiaq, imminut malugilluinnaqqeqqinnaarnissaq uannut aatsaat anguneqarsinnaasarami. Maluginiartarsimassuaq maani Nuummi arpaqattaartartoq ataaseq arnaq qallunaajarinnguaq pulaartorinikuugakku. Taava arpaannaavittartuugami ullut tamangajaasa, ullut tamakkiingakkuni ullut tamangajaasa. Taava aperinik imaattoq. Arpaqattaarsuarnikuugami soorlu ukioq kingullermik maanna, ukioq manna maannaaguna. Imaattorami, arpakkami sumi maanna Norgemiugunarpoq. Ulluut tallimat ingerlaneranni 600 kilometeri arpallugu ullormut 120 kilometeriusannguaq. Arpaannaavittuugami assorujussuaq qasujaalluni. Taava aperinikuugakku silarlukkaangammi sila ajoraangat, sila ajornerugaangat aatsaat iluamik uannut ajunnginnerusarpoq. Silarluttumik arpalluni nuannarinerusarpaa makku allat immaqa sanngiiffiit nammineq nukittuffigalugu aporfilersorneqarluni immaqa nuannaralugu akiorniarsarisinnaallugu. Ilisarnaq. Taava imaattoq eqqarsaatiginikuuiuk soorlu immaqa eqqarsaatigilaariarutsigu uku 80-ikkornisat imaattoqakujuttarpoq, ikkussisoqakujuttarpoq soorlu 80-ikkornisat arlaannik anneraangamik soorlu pianngilaq. 90-ikkornisat immaqa annernerulaartut. Taava immaqa 2000-ikkut annerujorujorujussuartut. Aa, imaattoq. Qanormaa taanna Brasiliamiu arsaattartoq. Neymari. Aa, taavalu makkua imaattoq. Qanormaa United anførersua. Bruno. Naamik, qanga taamani 90-ikkunni. Soorunami puigorina. Nå, kisianni taanna. Tamatuma nalaani arsaattartut, suli sioqqullugit. Uagut aamma ila, soorlu eqqaallatsiarit taanna taamanikkut Ujaraaraaqqanimaa imaluunniit ivingaasanngoreerpaat. Ujaraaraaqqani, sioqqani ujaraaraartalinni arsaattarnikuugatta. Aammalu maalanata. Suu. Naammassigaangat aarasaannaat takleraasimasut. Ee. Målmandi tingiinnartoq tuffissaa. Joo, asuluunniimmi Ilulissani, Pisiffiup tungaaniittoq, måli eqqaa, ila masarsuugami tamanna, Pisiffik arsaattarfik. Masarsussuarmiikkami, asuli qalliinnagaalluni. Taava arsaattarfiup kiviartorusaaginnaavittartuugami. Tamatuma nalaa itersianittarami ukiut tamaasa immeqqittariaqartarluni. Taava tamanna ilaanni siallertillugu arsaattoqartillugu taanna målmandi nalaa taseraannanngortarami. Målmandi taseqqagut tingisaartariaqartarluni. Arsaattarfigissorsuunikuugaluartummi uku Ilulissat tassami inissisimaffia. Illoqarfioqeqqa. Suu, suu. Isiginnaartarfigissaarluni sumi tamaani. Assut. Taamaappoq. Assut kinaluara ugguassanerlunga. Kisianni. Iluatinnalaaraluarpoq. Tassaniinnera. Allatut suliaralugu. Kisianni aamma naammagittaalliortoqartarpoq manna. Alanngukasioqaava, inuit najugaqarfigigamikku takanani arsaattarfimmi unnuamut ila seqineq kaaviinnartoq pinnguartaratta. Uanga angerlajaartarnikuuvunga kisianni. Pinnguartarami. Ila. Taamanikkut aamma naammagittallaqqinnikuusimasut eqqaani najugaqartut. Uagut Qeqertarsuarmi aamma atuarfiup silataani unnuaannakkut muuaannaavittarnikuuvugut nipiliortitserujuuginnaavilluta massakkut naluara tassaqaluunniit. Qanittumi inuusuttuara ikivarput, muuarsimasoq imaattumi. Ukaliusa atuarfiata igaanut. Uagut Pisiffiup igaa muuarfigisarnikuuarput. Muuarimi taasanngikkallaраtsigu 1900-jortarnikuuvugut. Ilissi? Muuari. Muuari. Sooq pineq 1900? 1900-jorta? Muuari. Pisiffiup taanna tunuatungaasassuani, arsaattarfimmut. Arsaattarfiup umalorsuisa nalaani. Taava imaattoq. Filmivimmi ilaqaarpit imaattumi Qaqqaalanngua? Ulannaq filmeeraliornikuuvoq killormut. Taanna filmivittoq oqaatigerusuppara aamma uanga isumaqarpunga suleqataaffiginikuusanni torrannerpaarpaarpaajusoq taanna filmeeraq killormut. Kisianni filmi iluitsoq qanoq taasarpaat, akunni sinnerlugu sivisussusilik. Aap, siulliuvoq Qaqqaalanngui. Taanna filmiliarinerani arlaannik pissanganikuuvoq immaqaluunniit soorlu immaqa tamatta immikkuullarinneri tassa takusinnaasaratsigu taava immaqa soorlu immaqa misiginalaarsinnaalluni immaqa namminiuinnarluni filmiliorterujoorpoq soorlu. Filmiliortittartorpassuaqartarpoq ilaa soorlu. Pissusitit allanngortittariaqarnagit, immaqa allanngortippallaarnagit kinaassuseq taannaannaavissoq soorlu immaqa Adam Sandler eqqaassagutsigu. Filmi tamaasa ilaaffigisaat taamatuinnaavissuaq immaqa nammineq soorlu kinaassutinik atuinnarlugu filmiliorteqattaartarpoq. Aap. Tassa uanga Qaqqaalanngui qangami suliariva. 2009, 10. Maanga pivunga 2006-imi silamiunut isiginnaartitsisartoqatigiit silamiut. Taakkununnga iserpunga kingunitsiannguaq aamma Ilulissani misilittagaqarfigilaareerakku isiginnaagassiortarneq. Ilulissani Kulturhusi Sermermiu ingerlalluarallarmat. Mooqqup ingerlakkallarmagu assut. Pinnguartitsillualaavikkatta. Taava tassani isiginnaartitsineq iluamik misileqqaarpara. Taava tassa 5, 6, 7, 8, 9, 2000-ikkut taakkua. Isiginnaartitsinerup iluani ineriartorfigingaatsiarnikuullugit imaattoq. Taanna filmi misilinniaannarlugu aamma qanoq pinerpoq soqutigalugu aamma filmini nuannarisaqarama. Filmini isiginnaarneq nuannarisarigakku. Assut misilikkusullugu. Taavalu aamma una inuttarisassara taamaanniariarmat, assorujuk, nammineerlunga, nammineq piumassuserinerullugu, taanna inuttaasoq, inuttaq, imaattoq. Qanoq una. Ineriartortinnikuuara. Allaat tassani filmilioratta 69 kiluinnaavunga. Sanigorujorujorujussuarlunga. Kisianni atisaqarnermi. Isumaqarlunga annerulaartumik qanoq pissasugut kisianni. Ilaanni tassami. Filmimi takorluukannernikuusakka imaattoq. Ilaanngillat. Kisianni aamma uanga naalagaaffiginnginnakku allamut filmiliaa. Kisianni namminerisannik ilungersuutigingaatsiarnikuuara, tassunga pulaniarnissara aamma, filmiliornitta sulinitta nalaani, allamut saaqattaarnaveersaartorujussuuvunga. Taamaammat imaattoq. Eqqaamanngilara pissangasarnerlunga. Pissangasimassaguma immaqa filmi tassami. Isiginnaartitsissutigineqaqqaarnissaanut imaassinnaavoq pissangasimasinnaasunga. Taamanikkut aamma inuusuttuaraangama inerisimavallaarnanga. Misigisimasarpunga aatsaat inerisimalaarlunga. Aamma nunatsinni, qanoruna. Imaanngitsoq soorlu inersimasorsuartut pissuseqassasugut kisianni inuunermi qanoruna. Isumaliortariaatsikkut, inerisimanngitsorujorujussuugatta. Uanga taamatut tassami nalilertarpara nunatsinni inuuneq. Aamma paasisinnaavara, mattuttutut nunani illoqarfigisatsinni inuugatta annerusumik silarsuup sinnera alakkarterpiassanagu. Uanga qujanartumik, tassami. Angerlarsimaffeqarnikuuvunga immaqa pigissaarutitigut aningaasarsiornikkut, qanoq oqartarpa, annakannajaarfiunngitsoq. Taamaammat, angalasarnikuuvugut uanga meeraaninninngaanniit, angajoqqaanniikkunnaarnissama tungaanut, ukioq allortarlugu anaanaga Danmarkimut, ila danskisooqatigiilluinnarlugu frirejsinnattarpoq. Taava ilaannikkooriarluta nunanut allanut angalalaartarnikuuvugut. Taamaakkaluartoq misigisimasarpunga ila massakkut nammineerlunga taava namminersulerama. Ilaatigut namminersuutigalugu angalallunga imaluunniit suliffiga aqqutigalugu angalasarnikooqaanga nunarparujorujorujorujorujorujussuit tikinnikuuakka. Tassuuna, inuttut inerisarnikuuvunga. Ullumikkut aatsaat misigisimavunga inersimalersutut imaanngitsoq inersimasutut kisianni eqqarsartaatsikkut annermik. Una misigissutsinut tunngasortaa suli, misigisimasarpunga kinguussaaqqangaatsialaarlunga. Tassami uanga nammineq nalilersueriaaseq malillugu. Suli, ilisimatusarfissaqaqaaq misigissutsinut tunngasortaa. Kisianni eqqarsartaatsikkut inerisimakanneq tunngornikuuvunga. Qassinik immaqa? 1984-imi inunngornikuuvunga. 41-nik ukioqarpunga. Tassa uagut meeraagatta, uanga 93-ernisaagama, meeraagatta makku imaattortut soorlu angajoqqaajusut takugaatsigit pularaatsigit tassa ima naliliisarput uku tassa inersimasorsuupput nalunngilaat sulerinerlutik. Kisianni taava tassunga killillutik, tassunga killilluta. Suli tassunga imaattoqqanngilagut suli. Suli ilikkagassani ulikkaarput assigiinngitsorpassuit. Suu, imaattoq uanga oqarusuppunga inersimasorparujorujorujussuit, immaqa meeraanerminni unittoornikuupput tassami. Silarsuarmi misiginnittariaaseq, aamma ingammik ukua misigissutsinik ukua puigortoortarigut, ingammik nunatsinni inooriaaseq atukkallu imaannaanngitsorujorujorujussuugamik. Inuit matusarami, ineriartorunnaarluni. Soorlu naartuulernitsinninngaanniit tallimanik ukioqalernissatta tungaanut toqqissisimanartumik toqqammavissinneqarsimanngikkutta ajoraluartumik, siunissarissaarpallaarunnaartarpugut misigissutsit tungaatigut. Inerisimanngitsorujuuvunga aamma atoqatigiinnerup tungaatigut oqartarpunga uanga ima kalaallit, danskisut imaluunniit nunarsuarmiutut oqarluni perversiusorujussuupput, taamaammat paqumisuttarput aamma soorlu Tysklandimi najugaqarnikuuvunga. Illoqarfeerannguarmi tassani, qanoruna, ilorrisimaariartarfeqarpoq spa, soorlu saunat, naluttarfiit. Taakku ima suiaassutsit qanoq ikkaluartulluunniit suugaluartulluunniit tassani tamarmik, ataatsimoorput taavalu aamma mattaangasussaallutik. Ataasiarlungaluunniit iluaattumik misigisaqarnikuunngilanga taakkunani tamatta mattaagalluta eqqissiivilluta ila saunarpassuit, helsekabinit, naluttarfiit, boblebadit, tassami angisuut. Kisianni maani takorloorsinnaanngilara taanna, inupparujussuit meeraanerminni kinguaassiuutitigut kannguttaattuliorfigineqarnikuupput, imaanngitsoq ima atoqatigineqanngikkaluarlutik kisianni assigiinngitsorpassuartigut, kusananngitsorujussuarmik atoqatigiinnerup tungaatigut pissusilersorfigineqartarpoq. Aamma atoqatigiinneq kujannerunnginnami. Una kujannerinnaavoq usuk uttummut mangullugu taava tassa kisianni atoqatigiinneruna imartunerujorujorujussuaq. Tassuunakkut inerisimanngitsorujorujussuuvugut nunatsinni. Unneqqarillungoqartariaqarpugut. Soorlu tamakkuupput, soorlu inerisimassutsimut uanga nalilersuutigisinnaasartakkakka. Assersuutigiinnarlugu aamma, Naalakkersuisut oqallinnerat tusarnaarutsigu. Allaaneq ajorput ilaanni, meeqqat ukiukittut oqallittut. Ila inersimasutut ukiorpaalunni inuusimagutta, oqaatsitigut ineriartorsinnaasarpugut tassami ila oqaluttuugattami. Oqalussinnaapput. Kisianni eqqarsartaatsikkut misigissutsikkullu inerisimanngitsorujussuullutik. Kusananngitsorujorujorujussuarmik inunnut sunniuteqartumik raatiukkut ammasumik oqallittarput. Eqqarsartaatsigut allaat uanga isumaqarpunga, peqqinnanngitsoq Naalakkersuisut oqallinneranni tusarnaassalluni. Assorujuk, ingammik massakkut unneqqarissorujussuanngornikuuvunga, nipilersorlunga appisimaaraangama ilaanni tusarnaartut suarsussuarni, oqaluutileriasaarsinnaasarpakka immaqa tupannarsinnaasunik. Kisianni uanga inuutillunga poortueqqinnissara asuli pisuusaarlunga suna tamaat ajunngitsuusaartinnissaa eqiagilluinnaqqeqqissaarpara. Inuuneq sivikippallaarujussuaqaaq tassunga. Tassa statusitigut malunnarpoq aamma soorlu politikkimut arlaatigut pulajartuaartut tassami tunngasunik taakkuninnga isummersullattaanerit nuiartuaartoq. Ilaatigut uannut immaqa aliikkusersornerullunga illaatigisinnaasannik nammineq allattarama. Kisianni aamma imaattuinnaanngillat. Asulernerunngilaq. Unneqqarilluni aamma illarnartorujuusarami. Tupannartuugami soorlu sunaagaluartorluunniit qulaarlugu, mattarlugu nittarsaakkaanni tupannartarpoq. Taava inuk tupakkaangami aamma illarneruna inuup imaattua, forsvarsmekanisme. Imminut illersorniarluni misigissutsikkut, sakkortuallaamik eqqortinnginniassagami inuk illartarpoq. Tassa taanna ilisimatusarnikkut qangarsuarli paasineqareernikuuvoq. Qanittumi statusiliorpunga soorlu erinarsorneq. Assorujussuaq maqaasisarpara, nunatsinni ullaakkut erinarsoqatigiittarneq. Massakkut Kofoeds Skolemiippunga taakku, Kofoeds Skolemi sulilaarpunga. Taakku pingaartittorujussuuaat ullaakkut erinarsoqatigiittarnertik. Aamma peqataaffigalugu, assorujussuaq iluartarput ulloq taamatut aallartillugu. Taamaattumik tassami. Uggornarpoq, oqaasii taanna atortariaqarpara. Uggornarpoq meeqqerivinni, meeqqat atuarfiini, ilinniarnertuunngorniarfinni, ilisimatusarfinni, suliffeqarfinnilu, suugaluarnersuni taanna atorneqanngitsoq. Uanga, isumaqarpunga tamaavitta inuiattut erinarsuuterput alanngaarsinnaasariaqaraluaripput. Ilulissarmiuugutta pakku nunarsuit puikkalaartut tamatta alanngaarsinnaasariaqaraluarparput Ilulissarmiut. Qanoq oqassuunga, imaattormiuugutta, Qeqertarsuatsiaarmiuugut nunaqarfiga seqinnarimmi, Sisimiormiuugutta nunamut asanartoq qitornai Sisimiormiut tamarmik alanngaarsinnaasut. Ila tassami ila. Aap, aap. Taanna, inuit erinarsuutillit, inuit inuiattut erinarsuutillit, inuiattullu erinarsuutiminnik alanngaarsinnaasut innarleruminaattorujussuupput. Soorlu qallunaanngorsarneqarsinnaanerput, imaluunniit Amerikkarmiunngorsarngaatsiarsinnaanerput, allatsigulluunniit qanoq pinerpoq, kinaassuserput uniorlugu sunnerniarneqarsinnaanerput, ajornakusoortorujorujorujussuussooq, erinarsuutigut alanngaarsinnaanngorutsigit. Taama statusiliappit ilarivaa imaattumut tunngasut taakku soraarsitaasut saanami eqqiaasut. Taava kommentarertoqartoq ilaa imaattoq. Suna peqqutigalugu soraarsitaasimanerit eqqaagaa sulerpiarneq ajortut akissarsiffimmi imertartut. Taava tassani akilaarsimavat soorlu naggaserlugu nakkaqqareersut pillarlugit ineriartorunnanngilagut. Ilumoorpoq. Ajoraluartumik naluara inuit kalaallit imaluunniit, qanoq oqassagunga, nunap inoqqaavi pillaanermi ileqqoqarsimanersut. Soorlu, nunaqqatertik ilartik arlaat kukkusimappat taava pillarlugu. Ilimagivallaanngilara, aamma oqaluttuatoqqani eqqaamanngilara sumi naammattoorsimassagukku naammattoorsimassanerlugu. Una pillaasarneq, soorlu kristumiut ila pillaaneq eqqartortorujussuusarpaat, pillarneqassasut. Taava, ila kristumioqarnermi taava illarnalaartarami kristumiorpassuaqartoq. Tassami uanga aamma asuli maleruutiinnarlunga tassaniinnikuuvunga. Upperisaqarpit? Tassami una upperaara una. Guutimik taasariaqanngilara, ateqanngilaq, aajuna, aajunaqqeqqeqqissaaq. Allamukanngisaannaavittoq. Tassa taanna aamma toqqissisimanartoq ilaa. Qimannavianngilaatigut uaniittuaannarpoq. Qangami aamma akinikuuvunga. Immaqa nassaarisinnaavara uani. Tassani allakkama misigisimagama imaattoq. Qanoruna. Inuit Guutimik taasartagaannik imaluunniit immaqa uagut silarsuarmik taasarparput naluara. Taassuminnga isumaliortariaasera imaattorluarlugu, nassuiarluarlugu, misigisimagama. Aappi, aana. Kukkorujorujussuaq neqarneqarama. Taava akigakku. Nå, imatut aallartissimavunga. Suna pinerpoq assortorsimarpaluppara. Assortuinngilanga, allatara siulleq atuarlara. Siuliani eqqarsaatissiissut erseqqissarlugu. Uanga inernileriaatsinni Guutisiorneq eqqarsaataannaavoq. Tassa inuup eqqarsaataatsimigut Guuti pinngortinnikuuaa. Tamanna uannuinnaq isumaqataasunullu paasiuminassagunarpoq. Aamma soorunami nererusunngisagut tamussiuttannginnatsigit. Taava akineqarsimavunga. Taava imatut akivunga. Assortuinngilanga. Isumaga annippara. Assortuinerunngilaq. Soorlu maanna illit isummat annikkit. Tassa taamaakkami Guuti isumaliutaavoq. Taava allappunga Guuti isumaliutaanngilaq. Tassa imaappoq ila. Guuti isumaliutaavoq kisianni Guuti isumaliutaasussaanngilaq. Isumaliornerminngaanniit pinngunngilaq Guuti. Guuti uaniittuaannarpoq ataataanani, anaanaanani, Guutip qimanngisaannarpaatigut. Guutip tuppallersarnavianngilaatigut. Guutilli uaniittuaannarnera tuppallersaataavoq. Guuti Guutimik ateqanngilaq. Guuti misigisaavoq. Kinaassusersiortuunnginnami suiaassusaanani upperisarsioqatigiinnut suugaluartunulluunniit atanngilaq. Tassa asanninnivik. Guuti Guutimik ateqanngilaq. Ilaasa soorlu Muhammadkkut Allahmik taasarpaat. Allah. Uagut immaqa silarsuaq asuki. Sila. Sukkummaa takunikuuara YouTube-ikkuugakkut arlaatigut. Taakku araberikkuusannguit oqaatsit nutseraanni tassunga qanittuaranngortartut nutsikkama soorlu. Eqqaamanngikkiga sorliit pinerpoq kisianni nutseraanni. Ila aamma nutserinermi sorparujorujussuit ilaanni allatut isumaqaleriasaartaramik. Taava immaqa Korani taama ajortiginngeruttortoq. Ivaat akerliorusuttut nutserlugu suarsunnut immaqa sangutittajoorsimasinnaavaat. Biibilimi allassimasut assersuutigiinnarutsigit Biibili una, soorlu Sermitsiami allakkat, Sermitsiami saqqummertartut soqutiginarnersiorlugit katersat. Taavalu annermik malittarineqarluni taanna angut Jiisusimik atilik. Kisianni taamanikkut Palæstinamiut, Israelermiut, imaluunniit kikkuugaluarnersut tamaani inuusut. Assigiinngitsunut tunngasunut allassimasaat atuakkami ataasiinnarmik missinnaanngillat. Uanga isumaga malillugu. Soqutigisorujussuanngornikuusama ilagivaat sufistit, tassa islamistit ilaat, soorlu kristumiuqarpoq, kristumiut uagut imaluunniit ukua ilagut Lutherikkut naaggaartut, ilaat ipaniiserit, ilaat pinsisiortut, bla, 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 bla. Taava sufistit qanoq oqartarpat. Naluara qanoq nassuiassanerlugu kisianni soorlu filosofiimut qaninnerusumik imaattoq. Periuseqarlutik. Taalliortuisa ilaat Rumi assorujussuaq soqutigisarilernikuuara. Imatut atuartorsuunikuunngilakka allaatiginikuusai kisianni tusaamaneqarnerusut taalliat imaattoq. Atualaartarnikuuakka imaattoq. Uannut qanoq isumaliortariaatsinnut qanittuararsuupput. Taava imaanngilaq ila musliminngussasunga. Sumulluunniit ilaasortaanissara soqutigisarinngilara allaat partiinut suugaluarnersunulluunniit ilaasortaanissara nakerinngilluinnaqqissaarpara. Aamma isumaqarpunga partiiqartussaanngikkaluartoq asuli avissaartuunnissamut patsisissaannaavoq partiilersorneq. Imaattoq. Pigiuaannarnikuuvoq namminiussuseqarneq. Soorlu assersuutigalugu arlaat nipaattoq immaqa arlaatigut iliorusuttaraluarluni kisianni iliorusuppallaarnani immaqa kanngugiisallugu taamaallaat najorsileraangamik soorlu ammarujorujussuartut immaqa kinaassusererusutani ima pulaffigisallugu ammarujussuarluni kanngusuutissaqarnani. Qitinneq nuannariuaannarnikuuara. Soorlu taanna aalakoortillutik ammarujussuartartut eqqarsaatigissagutsigit aalakooleraangamik aatsaat qitilertaramik, qitissinnaanngortaramik. Soorlu, ila festi aallartikkaangat inuit ingillutik aalakoornartumik najoqqaarujoortarput kukkunaveersaartorujussuullutik. Taava sivittulaaleraangat immaqa immiaaqqat pingasut nallersimaleraangamik. Taava tassanngaannaq nikuillattaarnerulaalertarpoq. Kiisa naggataani nateq qitittunik ulikkaassaaq. Uanga uannut nalinginnaasorujussuuvoq qitinneq, aamma qitinngitsoorsinnaanngilanga, sumiikkaluarumaluunniit nipilersuummik tusaaleraangama timera aallartarpoq nammineq. Taanna imminermini eqqumiitsuunngilaq. Aamma qanorluunniit aalagaluaraanni uanga misigisimavunga eqqumiitsuusariaqanngilaq. Soorlu tamatta hip-hoppertariaqanngilagut, tamatta jazz ballettertariaqanngilagut soorlu. Imaluunniit tivasutut pissuseqarluta aamma qitissinnaavugut. Kisianni maluginiartarpara inuit ilaasa aalariaatsit assigiinngitsut eqqumiitsutut isiginiartaraat. Immaqa taanna immikkuullarissutitut oqaatigisariaqarpoq ajoraluartumik. Paqumisunnerujussuup iluani. Inuit annilaanganermik ajoraluartumik. Maluginiarpara massakkut Danmarkimi qinersinerit kingorna raatiukkut apersorneqartartut politikerit inuusukaajunerusut assut torranniakujuppaluttorujussuusartut. Uanga taanna annilaanganertut aamma isigerusuppara. Soorlu. Sooq pinerpoq torrattariaqarluni. Aamma erinarsorniaraanni kisianni erinaginniarsarisorujorujussuulluni imminermini soorlu. Namminiussuseqannginnermiippoq taanna, qanoq ikkusunnerujussuaq. Torrakkusunneq, pinnerusunneq, soorlu ila aamma pinnersarneruna uanga isumaliutersuutigisariga soorlu uffarsinnarluni. Taakkua tarnutaasimasut tamaasa peeriarlugit tarrarsuutikkut imminut qiviaraanni. Taavalu kiinaq isigalugu imminut oqarfigaluni pinniippunga. Isikka imaapput, ulussakka makku imaat siggukka. Nå, tanittariaqarpakka. Taneqqaanngikkuma inunnut akulerussinnaanngilanga. Taava ataasiaannarnagu oqarfigineqarnikuuvunga imminunngoruna isumagineq. Soorlu imminut ajunngitsumik pineq. Kisianni tarrarsuutikkut qiviaraanni taavalu imminut pinniigaluni. Imminut ajunngitsumik pinerunngilaq. Taava taassuma kingorna suugaluarnersut kemikaliat aningaasarparujussuit atorlugit pisiariortornikuusat kiinnamut tarngukkaanni. Aamma peqqinnanngilaq. Imminut selvomsorg, ila. Peqqinnanngilaq. Inuguna qamuuna imminut naammagisimaanngitsoq taamatut pissuseqartartoq. Qanittumi ippassaagunarpoq raatiukkut aallakaatitsisut KNR-imi naggasiipput quianartukujunnik. Taava qanga Kujataani atuagassiaq saqqummertartoq tusarluarnaaq. Tassani ussassaarisimapput. Taamanikkut pinnersaatit nalinginnaasuunngikkallarmata. Soorlu makku qarlunut, siggunut, qarlunut, siggugut. Aappaluttumik tarnutit assigisaallu pillugit. Tassani saqqummersissimavaat imatut allallugit. Pinniittunut pinnersaatit. Kiisami imaat taperserneqartutut misigisimallunga. Ila inuit Kusanartigalutik, tassami, pinniinngilakka soorlu. Nalunngilarput, oqaatigerusuttarparput, kisianni atunngilarput, qamuuna ilukkut kusanassuseq pinnissusaavoq. Asuliuna fan tassami. Oqaasiinnaavugut ullutsinni. Aamma soorlu filterilerluni assilisarneq. Nå, imminut imminut narrugigavit taava filterilerlutit imminut assilivutit. Ilumoorpoq. Imminut narrugigavit, kiinna narrugigakku. Kisianni tassa imminut assiliniaruit filterileqqaarlutit. Imminut narrugivutit. Qamuuna arlaatigut anniaateqarsimavutit. Ajoqaaq. Immaqa angerlarsimaffimmi aalakkuffiusumi unneqqariffiunngitsumi sumiginnaaffiusorujussuarmik maassinnaavoq amerlanerpaarpaarta uagut uanga aamma ila. Angerlarsimaffimmi imigassartorfiusumi peroriartornikuuvunga. Arlaannik isummerfigitikkaangavit soorlu soqutigineq ajorpigit? Naamik. Imaat. Sunnertiasuararsuuvunga taamaannaveersaarta imminorujussuaq. Imminut, assorujuk najummatsertarpunga, tassunga maniguunnaveersaarlunga, allat isumaannut maleruunnaveersaarlunga. Kisianni imaasiallannerinnakkut samungarujussuaq pitinneqarsinnaavunga, naleqassutsikkut sanngiittuararsuugama, qanoq oqartarpat. Selvtillid, imminut tatigisorujussuuvunga. Kisianni imminut naleqartinngitsorujussuullunga. Taava taamatut amerlanerit taamatut uattut unneqqarissinnaasuugunik taava immaqa arlaatigut siuariartorlutik aallartissinnaapput, soorlu aallarteqqaaratta oqarpunga misigissutsikkut suli ineriartorfissaqaqaanga, misigissutsikkut uanga sanngiittuaraararsuuvoq. Imaluunniit qanoq oqassanerpunga, sanngiinnerunerpoq, immaqa ilisimasakittuararsuuvoq imminut. Ilisimatusarnikkut, misissuinikkut, atuakkanik atuarlunga suarsuppassuarnillu ilisimatusarnikkut, tassa eqqarsartaatsikkut ulikkaarpunga, kisianni nammineq atornissaa nalullugit. Sanngiittuaraavunga. Taamaammat aamma tusarnaartut arlaata ullut arlaanni. Aamma kisiannimi uanga taama inuit mianersuuttanngitsigalugit mianersuuttariaqanngilassinga. Kisianni ataqqeqatigiittariaqarpugut uanga imaattoq piaariinnarlunga inoqatinnut nakkarsaanavianngilanga. Kukkuneq qanoq tigusarpiuk? Imminut sequtsерujorujorujussuartarpunga kukkugaangama. Imminut tassa taanna, imminut taanna, imminut. Tassami ila immaqa kalaallinik tassa atugaasorujussuuvoq kukkorusunngissuseq assersuutigiinnarlugu oqaatsitigut arlaatigulluunniit soorlu folkeskoleratta uagut Qeqertarsuarmiittuusugut imaattoq. Qallunaatoorutta qallunaatut oqalunnavianngilagut, tuluttoorutta tuluttut oqalukkusunngilagut, qinngasaartikkusunngilagut, kukkorusunngilagut, kisiannilu tassa kukkunngikkutta ilikkarnaviannginnatta ila. Makku angusarissaartorujussuit allaminngaanneersut kukkuneq nuannarisorujorujussuuaat. Nalunnginnamikku tassa kukkunngikkunik ingerlariaqqissinnaanatik. Imaassinnaavoq piumagukkit kukkunngivissinnaavutit kisianni tassa nikeriaqqittussaanngilatit tassa kukkunngeriaravit. Taamannak makku anguimaattortartut soorlu kinamaanna eqqaasaqattaarnikuugaa, taanna qullilioqqaartoq, Peerilioqqaartoq. Aatsaat 2001-issaani Peeri iluatsippaa soorlu kukkusaqattaarlu, kukkusaqattaarlu, kukkusaqattaarlu. Aatsaat 2001-issaani aatsaat iluatsippoq. Taamanna immaqa kukkuneq aamma isumaqartarpara tassa kukkuneq ajortuusoq. Kisianni taamaattariaqanngilaq, imaanngilaq aamma kukkuneq ajortuusoq, kukkuneq ilinniutaasinnaagami ilaa. Apeqqutaaginnarpoq illit qanoq tiguniarnerit. Ja. Uannut sorparujuit ajornanngitsuaraaraanikuugamik. Soorlu nipilersorneq imaluunniit timersorneq. Naluara immaqa imaassinnaavoq aamma taamaanngitsoq. Soorlu inganik iggarissinikuuvunga. Misilittaallunga, misilittaallunga, misilittaallunga. YouTubekkut ingasut isiginnaartorujorujorujussuusarpakka. Nammineq taava massakkut igagaangama imminut iluarisimaartarpunga. Ilaannikkut fiattoortarpunga, kisianni ajunngilaq. Tassa uanga tassa iluatsinngitsoorfeqarnikkaarujussuuvunga, soorlu ukiut kingulliit arparujussuarpunga, 1001 kilometer arpappara maajip qaammataani. Tassani anguniagaagaluarpoq 3500 kilometer, kisianni ulloq siulleq ingerlaannaq imaattorpara qanormaa. Piviusortaa takuara. Ulloq siulleq 103 kilometer arpappara. Nerisassakka kingusinaarlunga piareersarsimavakka, kisianni piareersagassaq annerpaartaa piareersimaffigisimanngisara tassa eqqarsartaatsikkut nukittunissaq piareersimanissaq, timera piareersimagaluartoq. Eqqarsartaatsikkut sanngiippallaalaarlunga tassa ulloq siulleq iluatsinngitsorakku aqaguani uniinnaraluariarlunga ingerlarsorujoorpunga. Taava 300 kilometeriminngaanniit tassa skaderama, 900 kilometerimut aatsaat killikkama skaderunnaarpunga. Taava 600 kilometeri arpappara anniaateqaannaavillunga aqqutaa tamaat. Imaattumik anniarusuttunut. Kisianni tassa anguniagaqarluni aporfissaasinnaasut tamaasa ingerlanniartariaqarakkit naak uannut peqqinnarnerpaanngikkaluaqisoq kisianni. Angusaqavissorusukkaanni tassa aporfissaasinnaasut assigiinngitsorpassuit qaangerneqarsinnaapput. Taama aamma Ironmanernikuuvunga, arpanneq nuannarinngilara, cykelerneq nuannarinngilara, nalunneq nuanniigersuarpara. Kisianni oqarusuinnarlunga Ironmani naammassinikuuara, aqqutissat taakku timersuutissat tamaasa timersoqattaarnikuuakka. Tamarmillu nuannarineq, nuanniilliorlunga atorujoorlunga imminut tujormisillunga, oqarusuinnarlunga Ironman naammassinikuuara. Tassa angusaqavissorusukkaanni aqqutissat tamakku ilaanni aqqutigisariaqartarput. Tassa taanna. Taava 3000 kilometerniaruit qaammatip ataatsip ingerlanerani. Ullormut minnerpaamik, imaluunniit ullormut qanoq isorartutigisut taava arpattassuit? Tassa ima 3500-ugaluarpoq tassani. 3500. Qassimaanna 113 kilometeriugunarpoq ullormut. Tassa taanna imaattoq. Upperalugu piareersarfigalugulu misilikkaluarpara kisianni tassa timera piareersimaffissaani killianeqqeqqissaarunaraluarluni kisianni tassani eqqarsartaatsikkut aamma immikkut nakuuffigisassaasoq uppernarsivara. Tassa ila arlaatigut nuanniigisatsinnik iliuleraangatta immaqa qarasarput eqqissisimaarusutorujussuusarami toqqissisimalluni unammillernartunut pigaangami imminut illersorniarluni tassa peqqutissanik ujarlilertarami arpattariaqanngilatit suffamiiginnarit, eqqissisimaannarit. Soorlu uku pisariaqanngillat taanna eqqarsartaaseq unamminissaa nalusorujorujussuugakku qanoq ilillunga ingerlariaqqissinnaassanerlunga. Timeraluunniit soorlu annianngikkaluartoq arpassinnaallunga qasunanga kisianni eqqarsartaaseq taanna unammisorujorujorujussuullugu taanna sakkussannik aqqutissiuuppara taamanna ingerlaniarsaralunga nassaariniarsaralugu sunaana nassaariniariga. Ja, paasinikuuara sunarpiaq ujartussaasimanerlugu. Tassa taanna eqqarsartaaseq uanga timera ulloq naallugu tassa oqaloqatigisarput annerpaarpaajuaannarpoq eqqarsartaatserput taanna oqaloqatigiuaannavipparput. Tassa taanna, tassa taannaana misigissutsinut. Eqqarsaatit ilumuunngisaannaavipput, ataasiarlutaluunniit eqqarsarnitsinni eqqarsarutta eqqarsaatigut ilumoortut. Ilumuunngisaannarput. Eqqarsaat sunaluunniit ilumuunngilaq. Eqqarsaataannaavoq. Imaassinnaavoq eqquuttoq. Kisianni tassani eqqarsaatiginerani eqquunnikuunngisaannarpoq eqquukkunnaranilu. Tassani. Aa. Tassani ilikkarnikuuara imanna aamma paasillugu tusarnaartakkatigut aamma aqqutigalugu ilikkarnikuuara. Tassa eqqarsartaatsigut uatsinnut naalagaassappata aqussappatigut oqalaartorlu uninniarlugu tusaassagutsigit angusaqarnavianngilagut annertuumik angusaqarusukkutta. Taanna eqqarsartaaseq nipitta aappaa aqussinnaagukku taanna tusaasinnaallugu kisianni naalagaatinnagu tassa annertuumik angusaqarsinnaavutit soorlu uanga arpannermut eqqarsaatigalugu taanna ajugaaffiginiarsarigaanga nammineq oqarfigisinnaagukku naamik naalagaanngilatit uanga nammineq timera aqussavara. Ingerlasinnaavunga suli takinerujorujussuarmik. Tassa taanna soorlu uanga, siornaakkunni, flip-flop-ilerlunga Kangerlussuarmi Sisimiunut pisuppunga. Taamaannianngikkaluarama kisianni timmisartorsuarmi pisattakka timmisartorsuarmut ikinngitsoorsimammatikkit aallarusullungalu ulloq taanna flip-floppiinnaallungalu. Taava aallarpunga. Aqqutaani aallareernikuugama, qeqqat qiserpaarlugu taanna aqqut. Imaattumi. Qanormaa. Eqqaamanngilara. Kisianni taanna aamma marloriaannarlunga aasakkut ingerlaarnikuuara. Illuara taanna eqqaamaqqissaannginnakku qanoq ateqarnersoq. Tassani ima inuusuttuaqqat, inuusuttuaqqanut qanoruna. Paaqqinnittarfimminngaanniit pisutsitsisunut naapikkakkit. Skuussannik naloraarutinik tunivaannga. Atorsinnaagaluarpakka kisianni atinngilakka. Ukua atorlugit aallareernikuugama aalajangerama tassa taakkua atorlugit apuutissallunga. Taava, kilertiterujorujussuarama taavalu aamma unnuakkut, ukiarmat unnuakkut masarsuit qerisartut, sikua putoorlugu ilaanni peertariaqartarakkit taava kamillaannaq ingerlaarlugu ingammik masarsunni. Kilertiternikuullunga Innajuattumut pigama. Tassa Innajuattuminngaanniit taava illuaqqat suli Innajuattoq, Nerummaq, Kangerluarsuk Tulleq, Sisimiut. Taakku suli illuaqqat aqqusaartartussaallugit. Misigisimalerama Aqagu apuutinngikkuma ajoriasaarsinnaavoq. Taava tassa Innajuattuminngaanniit Sisimiunukarpunga. Ullaassakkut Sisimiunut apuullunga. Soorunami sungiusimannginnakku taamatut flip-floppeqarlunga qaqqani pisunneq. Isikkannut sungiusimanngitsunut pitsaavallaanngilaq. Kisianni tassa taanna, qanoq eqqarsartaat mentalimi ila taama oqartarpoq. Mentalimi nukittunissaq. Unammisaqarneq imminut unammerujoq. Tassa taannaana, soorlu paasivakkit aatsaannguaq. So, soorlu Kangerlussuarmiit Sisimiunukarsinnarlunga taava ingerlatiinnarama Arctic Circle Racerlunga. Taanna, suunngilaq, ilumoortumik suunngilaq. Aamma Arctic Circle Racerluni ingerlaarusaarluni hyggioriasaalaartarami ingammik piareersalaarnikuugaanni. Piareersaatigisarnikuugakku Kangerlussuarminngaanniit Sisimiunut. Taava timera sungiussereertoq Circle Racerlunga. Taava massakkut langrenderneqanngivillunga Arctic Circle Race-iinnartarama sakkortunaalaartarpara. Imatut sakkortunaalaarlugu. Ajunngilaq, kisianni ajornaq ajorpoq. Ajorinngikkukku ataasiaqqissinnaavugut. Ja. Ingerlasariaqalua. Suu. Tassa. Ja, imaattoq pilersaaruteqarami una qeqqa apersortitumukartussaagami. Taava arlaannik naggasigassaqanngikkuit. Suu uatsi naggasiutissaqanngikkallarpoq. Ja, tassa eqqartugassani ulikkaaraluarpugut una en time sinnilaannarlugu imaattuinnaavoq tassa suunngitsuaraq, det er første lag-iinnaavoq ila. Eqqartugassani ulikkaarpoq. Suu. Aamma tassa taamaalluta immaqa piffissaarnerusumik eqqartuilluni makkuninnga aamma nuannertarami. Sunaluunniit eqqartorsinnaagami aamma. Taanna nuannequtaa arlaatigut qulequtaqarluta aallartinnata tassanngaannaq oqaluuteriasaarnata soorlu ingikkamaluunniit naluara suna eqqartussaneripput eqqarsaatigipajaannarlugu immaqa suna pulaffigissavarput taava assigiinngitsorpassuarnik aamma pulariasaarsinnaasarpugut. Suu, ja. En time. Qujanarlu pulaartuusinnaagavit. Qujanaq pulaartoorusukkamma imaallaat tusartassi apuukkusunnartarnermut suugaluarnersoq isummat inuiaqatigiinnut isumaqarama asuliinnaanngitsoq kialuunniit isumai. Taamaammat iluaq nuanneq aamma taamatut ingerlataqartutit. Tassa. Annissassaqartunik imannak misilittaarluartunik immaqa angusarissaartunik pulaartoqartarpunga. Taava imannak eqqartuineq ajorpugut soorlu højdepunkti eqqartulereerneq ajorpugut. Tassaniittoqannginnami. Naqqaninngaanniit aallartittaratta. Naqqaninngaanniit arlaatigut tusagassiutitigut tusarnaaleraatsit tassa højdepunktit tusartaratsigit kisianni nalusarpugut suunuku aqqusaarnikuugai. Suunuku ilusilersuisut tassunga killinneranut. Taakkortaaq aamma tusarusunnartaramik taamaasillutik immaqa tusarnaartut arlaatigut. Sunaaffa taamaattoq. Sunaaffa taamanna aqqusaararsimasoq. Sunaaffa naallioqqaartariaqartoq arlaatigut tassunga killinnissaanut. Uisitsisarami arlaatigut tassuunartaatigut. Suu imaattoq taanna naalliunnikuugama eqqartunngitsoorpara. Imaattoq. Immaqa ullut arlaanni. Ila, suu. Suu. Ja. Yes. Qujanarlu. Takuss.